Cinta itu bukan soal harta, tetapi cinta itu masalah hati. Cuk, ngisikan cuk. Peraturan. Buat kalian ya yang rek diajar pape kieu cara ngisepna heuh. Anjing kapus. Anjing ngisepna eueuh. Bocah pikir burungmu seperti sambalado. Burungmu seperti sambalado. Burungmu seperti sambalado. Colak-colak bujur banci. Sedikit, aduh nyeri tapi hayang deui. Aduh silakan dicobi daripada coli sendiri. Baca. SUZUKI. Baca. Helm. Dara Arafah ya, nama lu tuh nama yang bagus ya kalau di dalam agama. Tapi kelakuan lu tuh kayak kuntilanak, kayak anjing, bangsat, biadab. Lu ya kecil-kecil ya, ini kayaknya feeling gue lu bakal jadi lu. Tapi semenjak lu gue ajarin ya, itu lu kecil banget ya, digedein lagi. Dan lu kalau mau pansos sama gue, lu lihat-lihat ya, gue ini selebriti papan atas. Dan muka lu tuh gak level kayak gue, muka lu tuh kayak anjing. Bukan anjing deng, anaknya anjing, ngerti? Siti. Siti. Hehehe